Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na, lub sij hawm no peb tuaj ncig ua si txog ntawm lub zos no, nyob tau kho siab kawg li na. Ob peb yim nyob rau tim no. Nram no nram qab zos na. Lub zos no kuj tuaj thawj zaug xwb. Kho siab kawg, ob peb yim nyob huv tib u thiab. Txoj kev no kuj phem kawg nkaus peb tuaj mas sab tag nrho no, txheb loj tsis tau nrau kev tuaj. Phem kawg nkaus, tshuav plaub ib yam tseem ua qab thiab. Ib pais ntej muab tsheb pw rau no. Sib hais. No mas thiaj tseem tseem yog peb Hmoob lub neej a, ib tsoom phooj ywg na. Yog tsis tau pom peb Hmoob lub neej zoo li cas ces saib zaum no ces paub tias no yog peb Hmoob lub neej nyob pem tej toj roob. Siab cov kev no tib cov me me xwb, yuav tsum yog tsav tsheb kob thiab ne, tsis kob mas tsis txhob tuaj tej no. Ya qab ke mas dua nram kwj deg li.